цхьацца дерг бохург дац, цхьацца дерг дарба долуш, цхьацца дерг дарба доцуш бохург дац и бах цо. فإن القرآن كله شفاء. كله شفاء. Баккъал Къуръана и ша дерг дарба ду хьуна бах цо. Кхечу аятехь АллахӀа ма-аллара. فهو شفاء للقلوب. И Къуръана хьан дегнашна, адамийн дегнашна дарба ду хьуна. من داء الجهل والشك والريب. ЖахӀлан лазарх, шеконашна лазарх. فلم ينزل الله سبحانه من السماء شفاء قط. АллахӀ Ӏазза ва Джалла стигалара цхьа а дарба доссур ма дац, أعم ولا أنفع ولا أعظم ولا أنجع في إزالة الداء من القرآن. Къуръанал лазар дарбане а долуш, цул дика а долуш, цул пайдехь долуш.